Hai tao ni school ni phai tei kui pai drop. Gai para khai ta hingjak ta para hingjak. Dumusara. Dumasara go bai pu phai mani nok. Khanaba. Gai jotono lamsogo ani Bathangsa channel 99KO jotono sari kaham kendong nui mankhana wati phaina nai tongo onek khatarak ke oi gai nong no bo phungna he tai phaimani yang ang imusukni kya bolte prani yang go nong no bini dukhuno share khainai phaimani siang acha esi tangbo nong no bini dukhu birat share khaina phaimani आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा gai borok soitise bohabai basano kagroi tonkhang kai kasalo onekta bakha dukhongo onekta khatango gai bolai posu jase gai amania je jeni tamgo bomarnar thana musu jago gai 2 din okhabo bomabe malaya matlab bo boma bai ojang ta side boma birat kasalno gai dini tai phika sung 2 din okhabo no sinogo ebo birat dukhong jak tabo kha simangni no bas phasarang bo bai phasarang laino bo kya ai time pass ro khayo bo mar palai tong যেমন ke sung স্কুলত থাকায় অনেক সময় জাঙ্গি জাং থাকায় সাইজুনকায় অনেক সময় হারি পর্ব ওয়ান সুজাগো gai যদি দল মালাই হুনকায় অবত ইরক বাখা খাটাং মানি রক যে কোনো মানি রক পালাই থাঙ্গো অনেকজন তো আরকে মালাই ফুং অনেকজন সেট কে কবর খায় দল বাই gai বাবা পশু জাসিংকায় কে খাটাং যাই তো গতাক বল নাই মাই বাই ফুংসি সাই মানো gai bokabilne harung ibukai dong nui mankhana ani blog onek somai nok ano harung go nungjakna iro ang video rok khaimani blog rok khaimani iro birat wati phaiga kai khatarak ke wati phaike pura iro pura plar ring pheo pura sese kusuk khai pura akhonoi 5 phurok 5 phurok kusuk khai toi ase kago gai usal nong nui mankhana basuk suki bok duijona na sila edi bok bas suki gai bo bini dolbu koroi sem borok khaino usurogo nok siu nokbu gai bobo haro masasok mangni suktongo gai bobo kelai ngom khamu nedi ngasi je phayu bo thangam musuk jangna bo bomani aro edi basika 2 din okha borok hinkale tostong manga lagase bomana khatang jai sabno sini para go katal phai mani bok lena bagoi gai nang tak sini para go phai oi barjati bakhain tongkha aram dinang jakha sini para barjati Ba, tong khobo agutul la jibanke. gai nongni kikirila doge gai nongni para kha boro Tin pada hai. Bilas mai. birasi melni gai noksani nogo phai mani Anjok dong jaga. gai para khai ta hingjak ta para hingjak Dumusara. dumasara go bai pu phai mani nok Khanaba. ta khana bu phayo gai nok tak tini rod rok nai kha tini rod jatra guys nok si mana tini rod prani tini 28 tarik 6 March 2023 ni tini rod prani gai rod prani rok bor rok de bangkha